Дымыков Буянто, Пихамов Булат готовится. Победу одержал Максим Трофимов, спортивный клуб «Арена».